Belum masuk puncak arus mudik, tiket kereta di Daop 8 Surabaya sudah laris manis loh. Menjelang Lebaran, sekitar 40% tiket kereta api di wilayah Daop 8 Surabaya telah terjual. Tingginya minat ini menunjukkan antusiasme masyarakat untuk mudik lebih awal, terutama pada rute-rute favorit dari dan menuju Surabaya. Pihak pengelola mengimbau calon penumpang segera melakukan pemesanan agar tidak kehabisan kursi saat mendekati hari keberangkatan. Dengan tren penjualan yang terus bergerak naik, apakah kamu sudah mengamankan tiket mudikmu?